Pak Agus. Pak Agus. Heh? Loh. Mas Bagus. Wah, banu medene tok aku. Oke. Wonten share, Om. Bawalek. Oke. Akhirnya dirasani Pak Agus. Iya. Aku roh. Hop, hop, hop. Hop, Pak Agus. Oh, Pak Agus. Setelah sekian lama Pak Agus. Lama itu. Keteso bawale munggah siji nggih Pak Agus. Bawalek muncul. Aduh, Pak Agus. Oke. Buka 24 jam kan? Nggih. Cilik Pak Agus. Wah. Oke.